Cześć, ja jestem Mariusz Kuczak. Witam. Siema Łukasz, powiedz mi, bo ty masz chyba jedną z nowszych samochodów, to jest ostatni gen Celiki, To jest to ostatnia generacja Celiki, 7. generacja. Auto zachowane w serii, zresztą niedawno kupiłem. Motor 1.8, 143 konie, 190 N. To wystarczy. Rozumiem, to jest przebieg napędowy, tak? Samochód. Dokładnie tak. Rozumiem. Powiedz mi, dlaczego Celika? Powiedz mi, dlaczego kupiłeś ten samochód, a nie pewnie Hondę czy Nissana? Hondę miałem wcześniej, generalnie gustuję w Japońcach. Na Celikę chorowałem 2-3 lata. Uważam, że 7 jest w porównaniu do innych aut nietuzinkowym wyglądem. Mówisz tutaj o innych markach. Na przykład, tak, o innych markach dokładnie. Rozumiem. A powiedz mi, czy ty też, tak jak tutaj właśnie kolega wspomniał, masz jakieś epizody na torze? Nie. Ale przygotowujesz się. To znaczy myślę że nad inną felgą i żeby obniżyć troszeczkę auto, ale może w przyszłości. Rozumiem. No bo tak, no bo mieć Celikę i nie pojechać na to, no to trochę profanacja, wiadomo. No ale tak jak mówiłeś, masz ten samochód niedawno, starasz się tutaj jakby odświeżyć go tak do warunków fabrycznych, tak żeby trzymał moc. Mówisz tutaj o przyszłości, czyli jakieś modyfikacje planujesz, tak? Mówisz o feldze, o zawieszeniu. W większej felce i obniżyć. Rozumiem, czyli właściwości jednak chcesz poprawić w samochodzie. A czy to się w silniku jakieś, w ogóle, czy występują jakieś kity do ładowania tutaj, które można sobie złożyć? Są ludzie, którzy uprawiają 7 właśnie słabszą wersję, aczkolwiek większy nacisk w budowaniu silnika 5. a 6. generacja. Rozumiem. Bardzo Ci dziękuję, samochód naprawdę robi wrażenie. Szukamy następnego właściciela, muszę odpowiedzieć z drugiej strony, do tej, która tutaj była najdłużej pieszczona. Jeszcze dalej jest poprawiana przez właściciela. Cześć, słuchaj, już do Ciebie idzie kurczak, siema, jestem która Ty? Grzesiek, widzę, że tutaj cały dzień, tutaj można powiedzieć, miziasz ten samochód w taki sposób, żeby wyglądał na fabrycznie nowy. I tak wygląda, chociaż podejrzewam, że gorzej wygląda fabrycznie nowy, bo masz tu kilka takich zabawek, kilka akcesoriów, które nie występowały seryjnie, które wleciały dopiero na samochód, kiedy trafił w Twoje ręce. Powiedz mi, jak to jest w Twoim samochodem, co to dokładnie za model, jaki silnik, no i co w nim dzieło. Ojeju, to auto ogólnie na początku wyglądało tak, jak zostało przywiezione z Niemiec. Pan Niemiec miał, nie wiem, co pił rano za herbatę, ale w aucie zrobił taką brzydką falę, także całe auto musiało być malowane. Były niebieskie postojówki, niebieski naklej, szyby niebieskie. Nie będę mógł widzieć po prostu, nie? No ale zbitowałem się nad tym autem, oficjalnie auto miało, bo to jest Mercedes, jedna z najsłabszych. Miały czarne lusterka, czarne klamki, to wszystko przy nakietniku zostało pomalowane w kolor. Potem zostało zmienione koło, przeładowany od wersji kurwa 165, tak samo maska. Jest to bardzo dużo takich gadżetów, które wychodziły do Celiki na rynek japoński, no nie wiem, no choćby listerka nazwiskiem Celika, tak? Wydaje się to śmieszne, ale to tylko na Japonię wychodziło, spryskiwacze na lampy, no podajniki pasów, doski z seryjnymi głośnikami, no naprawdę dużo jest porobione, obniżone zawieszenie minus 35 mm. Pod maską na razie nic, to jest kurka w chromie i osłona żaroodporna w chromie, wydech przelot. W planach jest oczywiście turbo, ale na to sponsora bym potrzebował, chyba że ktoś chętny jest tutaj, to chętnie się dogadam. Rozumiem, powiedz mi, bo tutaj też mówiłeś i mówił tutaj kolega o tym zdjęciu na torze, ty też, bo tutaj te puchary, to są te puchary tutaj z samochodem. No to już mówię, to akurat jest mój brat Bartek i on mnie zaraził z Celiką. Od dziecka oglądaliśmy, jak nas Krzysiu Połączyk z Karlowskim jeździł i mieliśmy plan kiedyś takie auta będziemy mieli. No, że brat jest starszy, to pierwszy to był Celikę, potem mnie tak zaraził i jeździmy we trójkę. Zaczął na torze, no to żeby nie dość się jeździłem za nim. No i są osiągnięcia na torze w Gostyniu, na przykład w Toruniu, dlatego oczywiście w mojej klasie, dlatego też się zastanawiam nad zmianą silnika, bo może jeszcze trochę pucharów zdobędę i potem dopiero będziemy szli w mocy. Jak to w starej opowieści uczy rośnie mistrza. Ale widzę, że brat nawet w sportowych butach z parku przyjechał, także pewnie trenował w drodze na złot, pewnie cały czas, żeby tutaj brat do drugiego. No ale to świetnie, jak jest rywalizacja i pasja rodzinna, to i łatwiej wtedy takie samochody składać, bo pewnie nawzajem pomagacie sobie i teoretycznie, i mechanicznie, no i też podejrzewam, no i finansowo pewnie też, no bo czasami słuchaj, to mi się zepsuło, czy tamto, ja sobie to zrobię i coś innego, prawda? Nie, no dokładnie
dokładnie tak to jest, a jeszcze tak powiem, że siostra zdała niedawno prawo jazdy i też ma taką samą celikę, tylko niestety nie przyjechała do nas, także rodzina celik rośnie u nas. No to świetnie, widzę tutaj, no podejrzewam też, jeśli chodzi o tej okruc, podejrzewam, że jakieś macie tutaj stanowiska dowodzące, jakieś moderatorzy regionalni, tak? Jak to uważasz? Znaczy akurat ja jestem tylko klubowiczem, a brat jest opiekunem tutaj na spoty wielkopolskie, także bez niego tak naprawdę nie mogą się spoty odbywać, bo taki jest regulamin klubu. Rozumiem. A mam jeszcze pytanie, jak się spotykacie? Jak wygląda? Bo jeden złot ogólnopolski, ok, a ze spotami spotykasz się jakoś regularnie? Jak to u was wygląda? Znaczy to jest tak, jak też napiszę na temacie, spotykamy się dzisiaj i dogadujemy się, czasami się spotykamy. Oczywiście też organizujemy treningi z automobilówem i na lotnisku chwilę. Jakby ktoś był chętny, to zapraszam na stronę automobilu lotniskiego, kosztuje 30 zł, można pojeździć, tam się też spotykamy. No i jeździmy, ćwiczymy swoje umiejętności, spotykamy się nie popadnie. Najczęściej większa społeczna tutaj pasuje, żeby w Poznaniu się spotkać, także musimy się po prostu pogodzić te kilometry. No ja jestem krzyżem, no ale trzeba jechać do Poznania, no to jadę, żeby się spotkać. O to chodzi. Rozumiem. Słuchaj, bardzo dziękuję Ci za wywiad, masz naprawdę świetny samochód. I tam pytanie, co za maska jest? No bo to jest jakaś uderzona maska? Jak to wygląda? To jest maska od wersji turbo, tak jak mówiłem. Był ciężko u nas było z objętością tej maski, a to nie były kosmos. Udało mi się ją zakupić w Anglii, przyszła do mnie i ona tutaj ma wlot bezpośrednio na Nickelkule i tu ma wyloty. Często po prostu ci, kto nie wiedzą co to jest za maska, to te wyloty obracają i no, maskę podnosi po prostu, nie? Bo to o aerodynamikę chodzi. Rozumiem. To jest chyba fabryczny lakier nawet dla nich. Tak, ona była założona, żeby jechać do lakiernika, bo w planach miałem pomalować ją pod kolor i ją tak założyłem, żeby lakiernik zobaczył, ile jest w nim roboty i ceny. A powiedział, wiesz co, nie maluj, fajnie to wygląda. No i tak dużo osób mówi, no i nie wiem, malować, nie malować. Nie, no ja też jestem tego samego zdania, że ma zostać. No nie, chyba musi być musiał się zapytać, ma malować czy ma zostać? Słyszałeś tak, że tu jak kasa za ostatnią... Maluj, naturalnie. Dzięki, idziemy na Dzięki.